Duarbaguri constituency Diring Chingthur Sports Association atumpen patir piponsi ingdeng kethom karlitang moheningti amenpen inter-village football tournament kibipon. Pinini phai thongkep Diring karlitang moheningti pathu klamalong kibipon inter-village football tournament ke padutsi arnimate kapathu angdung kiti ponalong kakojan kaipholangso FC lapen Taradong United FC atumpensi pathu ponlo. Lasonsi angdung kiti kapathu ponalong Taradong United FC atumpen kapathu kethek muchot ajok chepahai ponlo. Lapen lapu bangphu kangwai along best goalkeeper anong A akahai Michael B kakojan kaipholangso FC pensi nong e chepalong pon. Lapen best player kangwai pon along Archo Ronghang Taradong United FC atum pensi chepalong pon lo. Kaziranga pen reasoning ti TK News. Ini Diring awal long kijusia ni mana final match kalitang mohen kemen tenda khela ka dukon lesira so khela long nili phanda lehi son se nanghang lo asini ni chitong no mengarong parpik lo khela da kalitang mohen ti alang li kami Diring along ini excel leader lo asi alang li men pen non labang sa khela padu kon padu dan ke dak lesung ke Diring leader subhana ke mutum ti dumhan suru parpik lo ini khela abang ke mesen ben si patubon lo lase mo akisi kami lasong thak khela padu konra disoi jang atumhan opken jang atumhan ko ansu se aprang ke pon je phan nidhin pandamen an ke boi tunji pen chirap chitu tunji se dasne pe nidhin pen pachini ni nalam theke randan Dinun pot. Tas ni tumpen lam theke than je bang kya ve los tami nili tumbang kadu ka vi phan tami pini ladak la bang so jai me ke paman long bang churu lo athe nili tum ke claim ke dam nili tum akke mang mate nili tum akke thek jot tu phan gali athe kadu vi nang chirap tum te nili tum ta pachun ponu ni tangka mu acha ante la pini final along komat pen kechedam na posi ke haila pini angdung kiti mate final match la bang so ke chipati pon bang ke la han lo Taradong United FC alang litum pen kaipholangso FC alang litum si chipati pon la bang so ajai meglo tangte la mohen be memorial la so mohen ti memorial tournament ki bipon ki cheng aning kan pen la non an wanang angkung la ne non abang ke angkung bang ke la hello ingkung thom lo ke cheng se angkung bang ke ninkan suri hinira crisur cap mate 2019 aning pen si cheng lo la pen adun thu bang ke la bang ke ning avidelos tamen ni di la anchini dun de lo cheteng ni delos tamen non la ingdeng ke thom ang deng ke chok bang ke la non peneng ninkan suri ni rang ko rahini aning kan si la ingdeng ke thoman bang ke chok pon lo mate deng pon lo la bang sa lason dak thak muning aseng kan da lason dak thak nang tumako bipon thulang ma muning aseng kan bang ke non mani litum chisik pon KWAJF atumpen karlitang melarong pharpia hem kahumridam. Penang an ke theke ding atum ning jepon Karbi Anglong ta chingthur olopu bonta atokano lelang damlote ke cholong le ki junlong le atum dopiklang. Sonsi Phuluni constituency ke parlo sar etok biamekar karlitang melarong pharpi kithi abangar pum along an KWAJF atumpen kahumridam. KWAJF amai phibulet bepi pen kaning jepon lake karlitang melarong pharpi atum kawe pin lapen kavedet ajok kesu kachichak nang lok pensi apran damnang loputa pachini pon. Irui an aprang mela rong pharpi kisu kachelang ji pu kerap kachohangta KAC atumta thang akerap ave laswa jok se kachelang ji aphan akisung ke dokok ajok apran damnang lo lapen pachini thu lason si Phuluni constituency angkang ke boydet atum dopiklang lapen towar lang kave penta kisung chichak nang piklang lasi Phuluni constituency MAC aphan chuningri lo prabjin pen lahaya kisung pen pajok pontha pusi kachuningri padopon Phuluni ben siwa be TK News. Hem so tami kilong unde tum dopik lang. Lasi Karbi Anglong autonomous council apen blok tum bang ladak na visit pen gam sawo tum han sami nang to pen na visit pen la bang so hem so sami anutin sami kilong hi phanala tum bor inangji apen la lenan be revenue pata sami kabe tum lang do jong si do pote kepe doji phanang ni tum ladak rong aroba phan bor ipinangji hala sini tum bangke chuning ripon lo Karbi Anglong autonomous council phan bangke anutin hem tin phan ke rap et pon thek thete ma wa phit sami isia rong long pen la ha ke rap pilo peten nang le tum phan rong aro pen cheng lok kadu ka be tum sami nang le tum phan ake rupi ji la pen nang le tum same rara phana ke su ake rap peten la hoi pen si rap na phu sini le tum hoi pen ke nang le tum phan chuning ri pon lo asino na da kadim anang pale pen tum ning dok lo ke thi lo bang pi phan same doktor si lang nang le pen ma se lang li che hoi nang lo sining dok lo athe tum Karbi Anglong arat la an aka ka be tum do pik lang
hidup kisung bana join ne acoy pi ri ka be usumar tum ube ke mie tum same do pik la haya kisung nang ni tum bang ra la dak na humri pen kisung lam chini pon pen nang ni tum la jang so sare top biarong tame nang ni tum ran rap pon thap sin nang ni tum channel hoi pen Karbi Anglong Autonomous Council tum phan ka chari tum phanil tum pen chuduri pon lo nili sonam thenang ar jupana matenang tum han penenang tum pu ponji mal dak sar etok biarong mate tibok hedak longa tharlong kona ning kanang bong bene dak sub center ave poli do bon semela so sub center nang kim chok pen non puan sub center bang pangram su mate phere mian pen hem langdam lo bulate nang kim chok pen nang chido de pin ni tum nang ko humri teng gelase nang la so sub center pa thang tum pisi pu bon pa asi mohedong fanili pulo sub center do postame a sub center bang do mat anda a doktor ave a compounder ave a nurse ave la pen medicine ki pie tum pen medicine ave pulte kuson se rong robara phala so a sub center long visit po asi la bang so sub center non ke do lang postame pang thirang po a kampinang po la pen isiber sub center ke la dak chok che hini ba ka sub center nei athema arong thedung Helowing la pen arong thedung la pen la dak sub center nona kimi si pinang po aban stame pareng si la dak nurse pen chenglok compounders stame pinang po la pen doctors stame la dak 1 week pen 1 time stame but 3 days pen 1 time stame a doctor la dak pathir na po lan lo bote rong rup so mar pen chenglok sar pisar pu pen chenglok alang tum ki sugun e bang ke ake jok ban long po la pen ai wa la pen non lam kiro na hem stame la so iria ke ni tum ki thek pon long kom ho ke long pon luniang kang kat channel tumhanan news kacita katumhanan aprang sinang litum hana kero pilo athe kedam tang irui aprang nang litum isian news paklang pondak luniang kang along dak sar etok bi arong polong habiti so achor milat rong harpi kalang li kesar keso kapangji adak mi towar lang ni mi adim la so area long nang litum ke bang penang ka humri pen la so social media pamela pen Karbi Anglong Autonomous Council pantame nang litum kapachini pon la pen Karbi Anglong rar pantame kapachini pon apot nitum theklong si pini por bang ke nang kamuri pan bang lo wa fits tame habeti so achor melarong parpia bang ke patumi yang sama por lom alang li perthe open kiso jok pen alang li perthe pen open cheboy juilo tapi ni bang ka cheboy andi sini tumang nang podong lo la sini tum Karbi Anglong men justice forum hin pen pini ni tumala ada ketia hem ani tumang pale don si ni tum la dak non nang tum channel hoi pen ni tum nang tum phan ki puji la pen la dak area koloni angkang along in church lo mata em lo kang bura kili ke hai la pen la dak sar eto biarong asar la pen chenglok la pen arong ora dak tuman anstame alang tum hoi pen ni tum Karbi Anglong Autonomous Council phan MP la pen CM la pen EM atau phan chuning ri ponji abang mangkal lo la bang so rong towara wepin apela so arong along mane akisung ang side lang ahem tin tami lang damlo pulote towar ka vipen chenglok lang ka vipen chenglok aso se program kisung la dakarong orat dolo se kisun e kilong pen kitinang arat tami la dang do olo lo se pini wa phes tami la mela te rong parpi habeti so acho alang li same doktor ari deng long kele dedat panjak se aprandam nang joilo asini litum bangken Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen bang choni reje bangke nang litum medical sub center mesen adak pinangji la pen towar mesen adak arong phan pinangji la pen lang ki jono lang sa mesen ason adak pinangji nang litum la kadu be